Roman script chajakya rok TTAADC vote ta sa paise. Script chajakya rok TTAADC bisingo vote chanai mangla. Vote chanai mangla. Hai khe choba kwtal cholinai. Hai khe choba kwtal cholinai. Bubagra ta sibri kuno hambai yapharo. Sibri rai ni bagwi sibri kuno hambai yapharo. Bisi election ba bosor bisi khlai bubagra ni bising khlai. Bubagra no hambai. Bubagra no hambai. Paiphlaiya bubagra no hambai yapharo. Paiphlaiya sibri kuno. Kami kami. Lama lama. Habung hatai. Lama lama. Habung hatai. Lama lama. Kami kami. Kami kami. Goli goli. Goli goli. Bubagra hambai yapharo. Supreme Court o baha. Election ta tini ni election khlai na bisi. Bubagra no hambai yapharo. Supreme Court o baha hambai yapharo. TTAADC election ta bisi election khlai na thangwi tongmani bagwi Supreme Court rai rimani bagwi Supreme Court o baha hambai. Supreme Court o baha hambai. Jotoni khao, jotoni khao, bumaroni khao, Habung Hatai, Agartala, Kamalpur, Udaipur, Korbugo, Khuayo, jotoni khao, Tiprasani khao, Muslimni khao, Wanjini khao, Bubagra, jotoni khao. Chwng tini Tipra Motha YTF TT Bubagrano tei Supreme Court no hambai yapharo. Ya Supreme Court o judge no rai rikha je ADC election tei VC election, mane ADC ni je general election tei VC election abo simultaneously kaisa bai kaisa khaidi hinwi je samani abono sawi no chwng tini Sina Block Committee ni YTF TWF tei Tipra Motha ni rwi chwng tini Bubagrano tei Supreme Court no hambai yapharwi rally khailai tongo. Sara Tripura ni joto Tiprasa lukurokno omono tini sanani muchungo. Chini Bubagra tongmani bagwi, chini Bubagra ni je thansani mari tongma bagwino, chini Bubagra je aswk lakh lakh rang khoros khai Tiprasano mwthangnani bagwi je samung khai tongmani omono tini chwng tini proman mankha je Supreme Court o chaitok twi tongmani bagwi chwng tini omo hai rai mankha. Naidi, 2021 salo High Court o case khaimani pore se ADC ni je general election wngo. Tini chini Bubagra tongwi, omswk kwbang kwbang rang sabo ri khongba, chini Bubagra tongwino, Tiprasarokno mwthangnani bagwi je Supreme Court o case rijak kha, abo Bubagra kwrwi khe kunu sombhob wngya, haini bagwi chwng Bubagrano hambai yapharo, tei Supreme Court bo chini Tiprasarokni birmanni kokno uansugwino je Sixth Schedule area je aswk bosor 2016 je VC election tabuk se wngnani thangwi tongo. Abono phainai 26 tarikh o je order rwna thangwi tongo, abo miyano joto sabai rwbaikha Tripura ni je Election Commission, 26 tarikh ni bisingo affidavit khai borok janoknai, koi tarikh o election wngnai, koi tarikh o vote counting wngnai, abo borok 26 tarikh o janoknai marinai. Abo hai khe order rijak miya Supreme Court o. Hingke chwng omono saimano, Tripura hani joto Tiprasa lukurok thansa o tei bari o phaidi, haikhe chini odhikar, chini rights mannai. Abo esara tei kunu bikolpo lama kwrwi, o jora o Bubagra, chwngno logi rwi tongma jora o, chwng joto Tiprasa Bubagra no logi rinani phan kwrak, oro chwng kunu sudu rajnitik bodolno hamjagwi simi wngya, chwng dophani bagwi no samung khainani bagwi joto aguk phaidi hinwi ang joto lukurokno koi sajao. Tei chini Roman script je chwng sanlai tonglaimani, amo bo chwng salsa oboisoi mannai, aboni bagwi chwng thansa ma tongnai. Chwng bwskango ADC election o chini jara CPM ba khaitong, Congress ba khaitong, BJP ba khaitong, jara Roman script no chajakya, jara chini mani kok Kokborok no chwng je Roman script sari tongmani amo chajakya hwnkhe oro ADC area o habwi Tiprasa ni vote ta sandi. Je borok rok Roman script chajakya, ADC area o habwi vote ta sandi. Karon chini Tiprasa lukurok bo omono ma sanai, chini kamio jodi kono vote sanna phaikha hwnkhe chini norok Roman script no cha chajak, cha chajakya. Jodi chajakya hwnkhe chwng borokno chini kamini thani taklai Jara Rupani script no hamjaknai, bono se vote rinai. Abo bo se sawi ma rohor lainai. Abono chini thansani bagwi wngnai. Abono chini next generation ni asol kok wngnai. Abono ang sanai. O ADC no chongmani no chwng bwskango chwng kwplai khai phainai. Boni bagwi chwng tini ani obono message tongnai. Tini norokno kwbangma borok phainai, kwbangma dal bidal norokno thokna bagwi phainai. Kintu ekmatro chini bupha, ei bupha hwnkhe chini Maharaj, chini ha bubagra, bono bade tai kebo kwrwi, ekmatro chini ha bubagra simi se Tripura rajyoni Tiprasano mwthang sinai. Chwng jotono thansani maro tongmani nangnai. 2000 rang bai jani jani bwsano phalwi manglak. 2000 rang bai jani jani bwsano chakri rina hwnwi nono ano thogwi twlangna phainai. Khobordar sabdan hwnwi ani takhuk tei bukhuk song, chwng ekmatro chini bubagra Maharaj ni binoti se.